Umyalezo ungqingqwa imbelukazi yoMzantsi Afrika uLalela Mswane makalunyevulele ukhuphiswano luka Miss Universe. Amatshantliziyo exhobe ngamaxhwebhu eqhankqalaza ngaphandle kweofisi enkundlunkulu yembelukazi kummandla wabapokotho zifumileyo eSandton. This is a territory that Israel has taken by force from the Palestinian people. They've razed down homes, villages, like what Sofia town was done by apartheid government. Umququzelelo phambili uNkosi Mandela akafuniseli ngecala lakhe kule ngxoxo mpikiswano. If Miss South Africa organization continues with this, they cannot use the name of South Africa at the pageant. We all know that Israel is an apartheid state, and we know how atrocious apartheid was. We are not against the Miss South Africa, but we want to send the message that you can't celebrate in an apartheid Israel state. Abaqhankqalaza bagungquke lokokuba ifuthe labo liyevakala noxa befike kuvalwe mba kwi-office ka Miss South Africa.